Nilip constituency Panjan Poisa Ingti Lokhimon adovan Phaikuni achiklo niphai kethom arni longri humri ajaimek mesen pen pachunpon pamelo. Isi dovan longri angkang Panjan Poisa Ingti Lokhimon adovan along patumi Phaikuni achiklo niphai kethom arni Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei ahin pen patirpiponsi longri humri amei mesen pen kapamanpon. Bangso amei kecheng pen kejut an isi dovan longri chingri amei ameiphi Minakhi Terangpi pensi mei chariponlo. Lapen aluhi pachini lapen mei kepha alamthe kethanpon chunbangpi Mina Teronpi pensi thanponlo. Bangso amei along aluhi sarpi aman pen kachetongdun Lokhimon Sangha so-arlo Langchari Saiphi Anima Killingpi chetongdunsi ardi pidun. Man peng aluhi pen kachetongdun Lokhimon Sangha riso ejang Langchari Saiphu Horeswar Teron lapen Toklang Saiphu Jameson Ingti hini dovan longri thanpare kurupo atum chetongdunsi jumesen jumesen arnam alam Lokhimon aphan kekroi nangji lapen kachepathir nangji haihui alam jaitekang. La anchot kali, labangso amei along so-arlo chingri amei chunbangpi Usha Ingtipi pen chenglok adovan tin lapen alongri tin so-arlo chingri amei ameiphi chunbangpi lapen riso ejang chingrum amei pen sitame chetongdunsi ardi pidun. Mei along kachethanpon lake jasemet so-arlo atum keklem kedam nangji pen chenglok arnam aphan kekroi nangji anparta pindeng sumpot kachepangcho nangji lapen man peng kachipi thek nangji pen chenglok haihui kaprek kaprek alamthe chethanpon. Bangso amei along kadokave bang 1000 sose ongdung armu chetongponsi sai angdeng mesen pen pachunpon. News report, Karbi Anglong Live.